Tov, Parashat Vayeshev a kona chidush neocha sei tiuvin, Be'ezrat Hashem Pathen in panpiuvin tin. Pasuk 5 ti mu uve chu. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא. Yaakov in Yosef chu anga, achapa, achate ho jouse lah in anga lungset pen ahi, ijeh inem itile ateh jou nunga anei acha ahi jeh a ahi e. Chua kona chu mihem jouse lhohbou a question tampi tah hung um ding imu uve chu. Baruch Hashem, siyata dishmaya gedola, chidush neocha sei tiuvin chua kona hi. Question ana um, kalunggel a, India a i um lai uva kona ana um jing jeng chu ipi ham itile, Yosef HaTzadik chu Yaakov in ana lungset pen. Alungset jeh a chu asopite hon ahin muda tau chu. Amuda soh kei jou nung uva hi aman ipi agabol ai, amang gaseipeh ta sopite ho kona. Amang a ipi amu ai, changpol 11 kikan khom a, abon uva kamasang a hung boh khu mu. Igel le chu chu sopite ho koma gasei chu, sopite hon amuda na ban uva chu, amuda be diu cheh diu chu hetsa ahi chu. Ale ibola gasei? Ale eija be leu tia agel ham? Aja be nai sai lou diu chu. Henge eija be leu tia agel ding jeng jong a Yosef HaTzadik chu mi kineosah ahi chu. Ibola chu agasei ding chu chu. Nale, kiu se khatvei a, khatvei seh seh asei jong pha nakhop. Nivei a gasei be kit nalai set. Ipi aphatchomna um ham nivei jeh a gasei nalai set chu. Baruch Hashem, siyata dishmaya, Mefarshim hon ipi eihil uva, chule chua kona ipi chidush imu thei uvem ti pa vet diu hitin. הכתב והקבלה, Achronim ho lah a khat chu. Aman ipi ti eihil uvem itile, ipi dinga amang pa chu ni khel khel chu agasei ngai ham? Ajeh adang api hilouva, amasapen tah, asopite ho chun, hiche kamang khat kasei a kona chu, hiche hi manga kamu ta ahi, ale kei thu ahipoi, Pathen in atanlhah sa ahi. Kei alen pen kahi ding hi, nang koimacha sei ahipoi, kahepan tanlhah ahipoi, Pathen in atanlhah sa ahi, nei tahsan uvin. Khatvei seh seh kamang nei natahsan lou jongleu, kamang anina a kon beh nei tahsan uvin ti ahi. Chu atahsan u chu, tahsan u hen lang tahsan hih jongleu, mihem lhohbou a gagel uva le, amuda diu chu, kimuda thotho diu ahi chu. Achu, nei muda lheh jongleu chun, Pathen a kon hitah jeh in, nale, upai um tahih, ibai lou diu ham ti pa pom thei uvin lang, nei muda na pa beh chu pailha jeng tan, ijeh inem itile, chuche chu Pathen a kon ahi ti pa sei ding ahi. Baruch Hashem, ijil uva le, הכתב והקבלה ijil uva hi ale, apirush pa chu kihethem ahi chu. Hijeng jongle iti ham, kivah jou lou khat um ahi chu. Mefarshim ho kaphoh le ahile, Baruch Hashem, Or HaChaim HaKadosh in chidush lentah ahin peh uva, hichea kona vang ichan ham khat geiya, chidush a kona chu, tua question doh uva chu ilung hung mong doh ahi chu. Amasapen tah, כתב וקבלה in asei bang banga chu, Chizkuni nung asei a, מן השמים העלו, tua keima hi, koimacha in eidop sang ahipoi, Pathen in eidop sang ahi e. Pathen in eidop sang ahin, hepa dop sang mana kei kalet jo ding ahipoi. Pathen in eidop sang ahin, eiho a kinel ding, kibouna ding ahipoi ti nom ahi e. Chu tiruch khat ahi. Hiche seina dinga chu kasei. Ahilou jongle, tiruch dang khat kit chu, Or HaChaim aman apeh a, Pathen thutansa ahin, nangho thu apang poi, kisan uvin ahi, ati ahi e. Chu tiruch nina ahi. Tiruch athumna chu asei hi point ding. Mi alo kha pen ahi chu. Ibola, Yaakov, Yosef HaTzadik chun ipi ham agel pa chu. Chazal in ipi asei, mang kiti hi, mihem in ale dan dungjui jui a apoh ahi e. Chu amang ho, kamang hi kasopite ho komin kaseipeh ing kating hileng. Kasopite hon mang hi ahin jah teng leu, kamang pa hi amaho nung adei dan chabep ma hin kile uvin tin, alungdamna ding cheh uvin hin kile uvin tin, hiti chu alung u kachunga alunghanna a konin alungdam tauvin te ti agel ahi e, Yosef HaTzadik in. Asopite ho lungdamna dinga hol ahi e. Ana achaina imu bang uva Yosef. Hiche chu Or HaChaim HaKadosh in chidush ahin sut ahi chu. Achu chu alungdamna ding uva ahin hol lai tah u chu. Yosef HaTzadik, alungdam, chea kona jildoh thei lentah chu ipi ham tile, ichan geiya mihem in בין אדם לחברו kikah a, thil khat le khat kikah a kilungdam tona ding, ichan geiya lampi kihol to ngai ham ti pa kimu thei ahi chu. Nale, hichea hin chidush khat hap ding hileu hen. Gave ding hileu hen, itile, lai chidush khat kakoi thei chu, amasapen tah. Igel a, achu chungchang thu jouse hin vet na hi ale. Asopite ho mi phalou a potna hita chu. Igel ale Shvatim, Asara Shvatim ho chu koi hiu amaho chu. Hiche chu tzadikim lenpen hiu vai chu. Yaakov Avinu chate, tzadikim lenpen hiu vai chu amaho sese chu. Nale, achuti ahi ale chubanga tzadikim ho chun asopi pau chu amuda jeng thei u na. Iti dan ahi dem? Achidush chu ipi ham tile, amuda u ahipoi ati. Hoiya kona namudoh thei ai? Yaakov Avinu chun Or HaChaim HaKadosh in ipi asei? Yaakov Avinu chun, Yosef HaTzadik chun chia asopite ho koma agasei a, amang agasei a kona asopite hon adihlam tah a ahin ledoh diu pa chu anga. Adihlam tah, adihlam tah kiti le, amahon adihlam tah a ahin ledoh diu. Hiti chu, aselam a kiledoh jongle, amaho lunglhaina ding hijongle, kei chunga lungdam phot leu tia agel a, agasei ahi e ati. chu. Ahinla achaina amahon iti akiledoh uve? Amahon akhatpa lengchanna dinga aledoh thotho kit uve. Nale, tichu ipi ham, ichan a amuda jeng uva, ichan a avetda jeng vang uva chu, thudih a kona kihei deh deh lou uve chu. Asara Shvatim chu. Chuchu a Chidush pa, Baruch Hashem, siyata dishmaya, Chidush isuhdoh thei u khat ahi chu. Hijeh chun ichan a amuda uva, ichan a avetda jeng vang uva, thudih a kona vang akilon lou diu ahi. Hiche thudih ahi. Pom le veng, pom hih le veng, hiche thudih ahin, hijeh a thudih a kona kihei thei kahi pouve. Gaothu a chunga kon Pathen a kon ahitai. Hia chu kapom thotho diu ahi ati. Na, ata chungin lunghang lheh jeng jongleng kapom thotho diu. Hichu chan geiya mihem in thudih akituhchah ngai em? Khat le khat ben adam le khavero kingailut ding chu. Khat le khat kituhto ngai chu. Thudih jong acheng ngai chu. Torah in ipi ti eihil uvem tile, mihem kitam punkhomna a, atamtam dungjui in kikai un kiti pa hi, aphatlouna lama kisei ahipoi ati chu. Mihem tam kipunkhomna a, aphalou lama kipunkhomna uvin, na hin kiti kit um kit ahi chu. Torah a kon pasuk mefurash ahi chu. Hia chu mi tam kikhop khop khom khomna, mipi kitam puipuina a chu, mi jouse khulang a che uve, che ding ahi ati ding hilou. Thudih chu hilai mun kikhol cheh ngai chu. Hichu Torah adihna pa chu. Nale, phat jouse a hoilai mun a chu adih ham ti pa khol got ding. Achaina pen geiya khol got ding. La, ti ding hilou. Mipi lhai lhai na kache ding ti ding. Eiman adih pa kikhol ding. Hichu Torah dinga midah lentah ahi tin. Bezrat Hashem chan chu isah uvin Pathen in. Torah Shabbat kipah tah le nomtah in la lut thei uva. Shabbat ni lhungkei a nomtah in man thei uva. Iseidoh jouse u chu abona gal le tol a um, sepai ti ho, abon uva Pathen galjona le lolhinna Pathen hin pe soh kei tauhen.